Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, барыс биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү биэриибит дьоруойа Ньургуяна Владимирова бэйэтэ массаж оҥорор студиялаах. Онтон дьэ бу соторутааҥҥыттан кини аппаратнай массааһы киллэрэн, бу массаж эйгэтигэр өссө саҥа хайысханы бэйэтигэр арыйан үлэлэтэ сылдьар. Бүгүн биһиги ону сиһилии билиэхпит. Бүгүн хас сеансын? Бэһисти? Ага. Результаппыт хайдаҕый? Результат, результат. Что, Бади? Почти 20. Ага, почти минус 20 сантиметров барда. Замердыбыт. Араас параметрдартан элититтэн, төһүттэн, талиятыттан, иһиттэн. Короче, проблемная зоналартан хайыбыт, ылабыт. Оннуттан оннук кэмнээн көрөплар. Хас сеанс аайы до и после ылабыт. Вот. Какие ощущения? Хайдаҕай самочувствие? Самочувствие олох үчүгэй, легкое. Отек хамар бу диэки хайырди, мунньустар. Отек. Отегу шыбата гоняйдыр. Ага. Дьэ кэпсиэххэ эрэ Юлиана, бу аппарат сынан дьэ хайдах үлэлиири уонна то аппарат туһунан кыратык кырдатыахха. Бу LPG диэн вакуумно-роликовый массаж болар. Туох специальный комбинезон кэтэллэр, индивидуальный болар. Курсуна дьалара ордук бу массажка. Бу массаж в основном лимфаны кытта үлэлиир. Лимфа диэн биһиэхэ билэргэ курдук хадаҕай сосуд курдук гынаары туга хоох кини сүрэх курдук насоһа суох. Ол иһин лимфабытын үчүгдүк хамсатарбытыгар бу аппарат үчүгэйдик көмөлөһөр. Именно отек устарга объемнара үчүгэйдик барар. Мин бу аппараппын бу ааспыт сыл декабрьга ылбытым. Соцконтрагынан, социальнай контрагынан. Хата үчүгэйдик онно бизнес-план кэргэним иин маны көмөлөһөн хайаан иккен хуруйан диэ курдук ылбыппыт. 305 тыһыынча икки аппарат суруйбутум. Икки аппарат ылынным. Онон наһаа үлэлэтэх дьон. Абсолютное противопоказанием бар. Онкологиялаах дьоҥҥо көҥүллэммэт. Варикозное расширение вен диэн бар дьэ. Давлениелара үрдүккэ көҥүллэммэт эмиэ. Онто показания улаанатон бары ырыахпытын баҕарабыт дьиҥ. Ырыахпытын баҕарар кыттартан барыларыгар хөптүбээр. Индивидуально кимиэхэ наһаа чувствительный болар. Наһаа чувствительный ким эрэ телата. Ата кимиэхэ эрэ вообще наадыйбат сүүһүнэн ылан быраһаталлар диэбит курдук режимнардаах. Ону кыратык хайан по состоянию пациента ыйыта-ыйыта улаатыннаран иһан. Оччоҕуна эффега күүһүрэр. Онтон дьэ бу декабрьтан, ахсынньыттан туһаннын. Туһана. Аха, төһө барыстаах, төһө үчүгэй дии санаатын? Наһаа үчүгэй, наһаа барыстаах эбит диин да. Уже икки ыйынан бэйэтин сынатын хаппыта. Вот, олен олох рекомендую. Еще баатык төлөлүү сылдьар. Расходнига диэн онтон дии туохтара, комбинезоннарын атылаахына да. Холобура аан бастаан киһиэхэ клиент кэллэ, уонна бу бу аппаратынан хайыахпын баҕарабын диэтэ. Дьэ киниттэн ол комбинезон размердарын ылан бараҥҥын заказ курдук оҥороҕун да? Ох, уже баллар. Эрдэ заказтаан бэйэн размердарынан арахсаллар. СК, МК, ЛК, XL, XXL диye кудук. Вот, онно, ну, подбирайдыбыт по размеру. Оннук эбит. Оччоҕуна кырдьык гигиеничнэй да буолар булаабыт да. Хим бир индивидуально, хим бир ис таҥас курдук булар булади. Оннук. Онно ыадьар тугун этем да циклтан эмиэн харахсар эбит ити. Овуляция, ди менструальный, ол ол иннинэ чувствительный болар инебит. Оннук кэтээн көрдүм. Биэстэ хажыр курстара 10 тыһынча болан турар билигин. Алатта отучча минутета 2 тыһынча плюс комбинезон ити разовай буллаана. Онтон төрдөн 5 мүнтэ диэн бар. Ото ол уһун хоҕус. Төрдөн 5. 30 мүнтэ хэп оҥорор диэн Төрдөн 5 мүнтэ икки аҥаар тыһынча болар. Вот. Хим бир курс ааһахтарына курсунан быдан үчүдүк ити көстөр кыргыттарга. Үчүдүк барар. Минимально хас курс? Минимально бесте хадьаллар. Онна уонна. Бесте уонна хадьаллар. Вот. Сылга икките по самочувствию хадьахаап. Ол курс ааһан баран закрепляющий курдук эмиэ хадьахаап. Ыйга биирдэ холобура. Оннук үчүгэй буолар эбит. Отектарын гоняйдыр гына. Оттон хаам уонна хүрүнэ диэн эффектаах дуо, кырдьык бар дуо диэн. Ошо реально. Ошо бар эффектаах. Наһаа үчүгэй эффектаах. Бэйэбит эмиэ оҥостобут. Миэхэ бэйэбэр 13 сантиметр барбыта. Анараа кыспар хүбэ бес. Аха. Хүбэ бес. Кытары. Эти отектаах кыргыттарга үчүгэй в основном. Ырыхлы хаҕыс маннык хамнаҕас эттээх кыргыттар баа буолаллар дьэ. Ол оннуктарга. Оннотон состояние кожи даҕаны тупсар. Ити апельсиновые корки, целлюлит, ол оннукка шөбаатык разглаживайдыр эме. Онтон бу маны холобура төһө ыарырҕаттын эбэтэр олох туһанарга чэпчэки дуу? Ким туһанан сөбүй? Чэпчэки. Массажистартан дополнительно маннык ылан баһаалыста. Хайыахтарын хөп. Наһаа шөй эбии туохтар булаа Холобур, арый да разнообразие диэбиккэ тылы. Бу аппараты ылбытым, ону шубадык онлайн бартын кэпсээн үөрэтэн, хайдах техникалары туттаргын бартын шубадык этэллэр. Э, наһаа үчүгэй эбит дии. Наһаа үчүгэй. Даже видеоролики, там бартыгар онно баар билигин. Уже тарҕаммыт тох булаа дии аппарат. Там билин хастаана кыс сылдьар миһэҕэ Төрт иҥ кыс сылдьар, 4-5 кыс сылдьар, аһаа. Ата блин курс ааһаадыр кыттар. Ити кыс бүтэн эрэр дити, бэһис. Онтон дальше продлевайдыр эмиэ. Жаны иккис аппарааппытын кэпсиэххэ да? Бу иккис аппарат Эмиэ ураты аппарат. Эмиэ вакуумнай банкалар. Вакуумнай банки наһаа сүрдүк эмиэ бастаан массажтыыбыт, ириэрэбит. Ол кэнниттэн бу балары маннык уурталаан биһан көрбүт сирдэригэр. Оччоҕуна кини иһирдьэттэн оборон, маннык оборо-оборо босхо ыытар. Еще оборо-оборо босхо ыытар, за счет этого мышцын наһаа үчүгдүк расслабись гынар. В основном ити күүрэн хаалбыт дьаажылар иҥкэллэхтэринэ наһаа үчүгэй, үчүгэй баатык көмөлөһөр. Босхо ыытан биэр. Урукку банк Аа, кыдьык даҕаны дии. Кырдык дьиллэр Дии. Оны били банканан хайыылар дии ититэн бараннар. Ол ол туга болар аха. Ол ол онну уже. Ол онну уже. Принцип курдук та. Аха. Онну уже тухтан бу маннык өссө топсараннар оҕо дохторуя аппаратнай. Ону маннык били хорохтор хаанныылар игин диэн. Ону маннык ол оннук буотах. Оннук буотах бу. Аха. Чисто мышцаны кытта үлэлэһэр. Онон индивидуально хайыгында холобура бу эйиэхэ бу маннык туох хөп буолуоҕа диэҥҥин по показанию. По показанию, аха. Көрөммүн төһө көрбүтүттэн көрөн хайыгын була. Маннык эбии банкалыахха диэн. Маны эмиэ анал туох наада дуу? Холобура медицинскэй үөрэх дуу, ынык туох билэ тугу эрэ билэр игин. Курс курдук ааһар. Точкаларын хим бир билиэххэ наада буолла. Ханан ууруллар сирдэрин, ууруллу хим бир атын ити банка, обычный банка курдук Ол точкаларынан ууруллар. Хымнаҕа сирдиргэ в основном. Вот это мен үөрэнэхэ хэп. Шөй, аха. Бу манна булана сыанатын 15 мүнтэтэ тыһынча 5 мөөх диибин. Аха, 30 мүнтэтэ 2 тыһынча холобура. Дополнительно массаж кэнниттэн. Куда жар? Дьэ бу массаж диэн тон бэйэтэ ураты эйгэ буллаҕа дии. Эн холобура бэйэн массажка хайдах маннык туохтаах подходтаах үлэлиигиний? Үлэлиигин сөбүлүүгүнүй? Тон хим бир хас бирдии киһиэхэ индивидуальный буолар подход. В основном проблемный зоналарын бастаан ыйытабын. Онтон ол онно сүрүннээн ол зоналарыгар хайыбын. Акцент уурабын. Ото холобура сүрүннээн кырдьык туох кыһалҕалаах кэлээччилэрий дьон? Билигин үксэ туох олорор үлэлээх дьоннор дьэ бары. Ол иһин үксэ барыта отек, шейно-воротниковая зона, үксүн бу сүнньү, онно бу лопатка икки проблемаланар. Ити биһиги бу сахалар ураты туохпут диэххэ сөп дуу, эбэтэр дьоҥҥо барытыгар буолар дуу? Барытыгар, үксүлэригэр, үксүлэригэр оннук буолар. Сөп, бу билигин холобура эмиэ Шейна Воротниковай диэн оҥоро сылдьаҕын да? Билин общий оздоровительный оҥоро сылдьабын. Ото бу эмиэ акционныыбыт. Ханан проблемный зонатыгар. Онно в основном бу систэригэр буолар, поясницаҕа. Вот. Хамай нагрузканы позвоночникпыт хамай нагрузкаланар хирэ. Буллаажы. Постоянно оннук көнөтүк сылдьыахпытын наада диэбит курдукта. Ол оннукка. Атахтара. Киһиги араас проблемалаах болар. Араас массаж бар буолар дии, холобура лечебнай, спортивнай, онтон эн оҥорор массажтарын туһунан кэпсиир буоллахха? Аха, миэнэ буллаана сүрүннээн оздоровительнай. Ол булаана общий булар, опциянан профилактика курдук сылдьар үчүгэй. Опциянан массажка. Этин-синин үчүгдүк үлэлиирин гына, тоһорох дьоннор барыта маннык забитай булан баран кэлэллэр. Оннука, конечно же, элбэх туох наада. Сеанс курсунан бла-бла диэ. Онтон хас биирдии киһи бэйэтин тугунан сылдьар була диэ. Самочувствиетыттан. кэлэн көрө хайаан кэлэллэр диинна. Онтон хайдах түгэҥҥэ олох бу массаж хайа оннук наада буоларый? Оннук сүбэ курдук этэр буоллахха холобура? Эбэтэр киһиэхэ барытыгар Киһи бэйэтин туругуттан, киһи бэйэтин туругуттан аһары олорор үлэлээх дьоҥҥо, спордунан да дьарыктанар дьоҥҥо, вообще барыларыгар наада имбир массаж. Араас техникалары туһанабын, точечнай, холобура бу хатыҥ мастан оҥоһуллубут палочкалар. Бу булаана кимиэхэ Афина диэн учууталга үөрэммитим. Ол кини методикатын, бу тибетскай методика. Онно үөрэппитэ. Маны үксүлэригэр туттабын. Наһаа үчүгэй. Глубинная диэхэ иһирдьэ киирэн бу мырсаларбытын босхо ыытар диэ курдук. Күөрэ сылдьар мырсалары. Бу манна үөрэниэххэ наада да, мээнэ буолбатаҕа буолуо дии. Ата ха хин бир үөрэнэн булаа дии. Оннуттан бэйэтэ бу диагностика курдук таһаарар. Позвоночник икки ардынан барабын, онно ханан сколиоз баар эйэн манык тахан кэлэр. Даже. Дьиктаҕана. Ону инник холобура үлэҕин тутуоҕун атын хайысханы арыйан биэрэр да бу эйгэҕэ. Ото эти эти палочкаларын наһаа бүлүүллэр дьоннор постоянно клиеннарым асыналлар аҕай точечные. Оннуттан холобура этэр буоллахха бу киһи биир киһи холобура эйиэхэ төһөтө кэлээччини сүрүннээн Сүрүннээн оттон араастаан аха обычно курсалар булахтарына минимально биэстэ сылдьаллар. Биэстэ эгин биэс сеанс күн өрөөрү сылдьаллар. Ошонон туйдара өр кэмҥэ хайырба накапливайся гынар, накопительный эффектаах булар. Вот, ол иһин курсунан сылдьаллара ордук. Ата биирдилээн эмиэ сылдьаллар. Холобура аһаатар ыйга биирдэ сылдьахтарын наада. Массажка. Опсунан киһи. Аха, опсунан киһи. Не диэн түбэлиэххин сөп. Ити ми биирин трихини баайа тугура көрдүбүт. Бу гуаша. Методика Гуашаны атын бу сирэйгэ да курдук ханыыбытти. Сирэйгэ эмиэ туттуллар үчүгэй Сирэй массаһын эмиэ оҥоробун. Лимфодренажный массаж тем бар. Спортивный массаж, оздоровительный, это үксүн биһиэнэ бу. По зонам эмиэ арахсаллар. Спина шейно-воротниковая зона, чисто бу шейно-воротниковая зона. Онно беременнайдар дьалар эссе. Беременнайдар специальная кушетка бу. Истеринен умсааталлар. Жүлдүк. Олох туох эбитте? Наһаа табыгыстаах эбит чоҕуна. Анаан мен анан Наһаа шүй кушетка олох. Бу кушетканы ылан от души. Хораһаҥа иһиттим. Оннук баарын. Эмиэ хаҥа информация буолуо дьаһаныыбын көрөөччүлэргэ. Ону дьэ бу клиены кытары үлэ. Хайдаҕый, маннык хайдах буолуохтааҕый эн санааҕар бу эйгэҕэ? Ата иһин бир индивидуальный подход була дии. Киһи хайдаҕыттан, хайдах настройдаах кэлэриттэн, иһин бир психолог курт буолар, массажист эмиэ. Вот. Это кэпсэтэн кэпсэтэр була хорох дьоннор кэпсэтэллэр, хорох дьоннор кэпсэппэттэр, чисто ханьана утуйа кэлэр дьоннор эмиэ бааллар диэ курдук да. Ну, үксүн миэхэ иһин бир кэпсэтэ сатабыт. Оннук түптүргэнник аһаалаччы курдук. Бир час, бир час устата в основном үлэлиибит. Күҥҥэ ча холобура үс-төрт киһи. Үс-төрт киһи ыллахпына миэхэ ровно болар. Бэйэн энергиян эмиэ хайыылар был. Хем бир энергетика булла дии. Киһини кытта үлэлииргэ эмиэ онно туох ыарахан булла дии. Хем бир физически даҕаны халайан, энергетически даҕаны диэбит курдук да. Ол иһин ыарахан хоос үллээтин. Үчүгэй. Үлэлиир киһи үлэлиир диэн да. Сеп, а так бэйэн холобура бу көрөргүнэн хайдах массаж саамай дьэ билигин спростааҕый диэн этэй? Хаамай дьэ. Онтон билигин ити аппаратнайбар дьаллар аппаратный массаж еще баатык бу как раз хайыммыт кэлэн эрэр, чугаһаан эрэр, ол онно дьэ бары ырарбыт айдаан дьэ. Вот. Ол онно дьыллар, онно оздоровительный үксүн беременяшкалар эмиэ дьыллар. А то бэйэн эппитин курдук бу холобура массаж диэн физическэй иһин биир былар былаа дии үлэ. Онно энергетическэй даҕаны уонна эн бэйэн хайдах восстанавливайся гынаҕыный? Бэйэм де. Отон хим бир тох була физически даҕаны энергетически ол иһин наар хайыахтаахын ыраастана сылдьыахтаахын бээҕин сууна отон мен хайдах ыраастана туустаах уунан туустаах уунан ыраастанабын онно уотунан чүмэчинэн курдук аһарыһалайдахына диэ курдук. Вот, оно главное это сон. Еще үчүдүк бэҕэн чувствуйдурга утуйуоххун надо ба. Мин Ньургуйаанаҕа икки сылбын сылдьабын. Аан бастаан кэлэрбэр хондуруос хондуруос дьыалатыгар кэлбитим. Онтон тутаки кэпсэтэн, алтыһан, мин бэйэм курдук киһи, бэйэм курдук общительнай буолан чубайдык бүгүҥҥээҥҥэ диэри алтыһа сылдьабыт. Ымсыырбытын ыраатта дьигинэн, хэп сылы быһа ымсыыран ымсыыран чэкэдьик отон уже эмиэ пора диэн кэлбитим. И астынным сүрбэччэ сантиметр түһэрдим бу бес тоққа. Бес сеанс иһигэр. Онон я довольная, лох. Астынаҕа иһин Ньургиана оттон историяны кэпсиир буоллахха, бу массаж эйгэтигэр хаһан кэлбиккиний уонна дьэ хаһан массаж бу оҥорор оҥорооччу быһыытынан үлэлээн аҕалаабыккыный? Массаж эйгэтигэр дьэ бастакы үөрэҕим бастакы үөрэхпин 2013 сыллаахха бүтэрбитим физкультурнай институт ол онно туох это лечебная өттүтэ адаптивнай лечебная физкультура диэн өттө этэ ол онно бастаан массажка үөрэммитим 13 сыллаахха бүтэрбитим ол кэнниттэн оттон Долгуҥҥа үлэлээбитим 13 сылтан Долгуҥҥа инструктор ЛФК Харбыырга айан үөрэтэр этим. Вот. Харбыырга үөрэтэр этим, лечебная физкультура ыытар этим. Вот, онтон китенчэ хүрбэ сыллаахха туохха үөрэммитим. Эбии массажтааһын, массаж үөрэх үөрэҕигэр үөрэммитим. Үөрэх үөрэх курдук курс Курс курдук. Медицинский колледж. Ол онно основы классического массажа ааспытым. Онно хүрбэ сылтан саҕалаабытым. Онно уже подругам хайабыта ыҥырбыта. Кини арендалыыр этэ. Кини туох оҥорор этэ перманентный макияж. Ол онно миин кытта давай тур диэбитэ арендаҕа. Аренда аҥаарыгар. Ол онно үлэлээн саҕалаабытым. Наһаа олох саҥа ураты олох туспа эйгэ буолбатах эбит. Син бэйэн идэҕинэн эбит бытта. Улаата бу эйгэни хаҕалыырга эн идэлээх буолуохха наада диэн этэн этэ дуу, эбэтэр хайдах бу хүбэ курдук этэр буоллахха хаҕалыырга? Тон хим бир үөрэх үөрэх үөрэниэххэ наада, курстара ааһыахха наада. Былырыын медколледж бүтэрбитим, медколледжка сестринское дело, онно эбии медицинский массаж дипломун ылбытым. Постоянно үөрэнэ сылдьыахха наада Влади. Эбии көрүҥнэри, ханнааһыҥҥа үөрэммитим, 2021 сыллаахха да. Вот, оздоровительный массаж диэн туспа, Бастакы уһуйааччым ким этэ? Федот Павлович Максимов. Кини медколледжка үөрэтэр этэ, оччолорго билигин бэйэтэ авторскай школалаах. Онтон дьэ бэйэн эппитин курдук, кимниин эрэ кыттыһан, кыгарлаан хаҕылыахха сөп диэн бытта дии. Кимниин эрэ кыттыһан, на дому да сылдьыахха сөп, на дому или там бэйэн дьиэҕэр пространство бар булана, дьиэҕэр да ыҥырыахха сөп диэбит курдук. Алыс судургу. Кабинет кудук оҥоруохха сөп. Үчүгэй, аха. Главное, үөрэх үөрэниэхтэрин наада, ылыахтарын наада була основы классического массажа, оннотон илии була биһиэхэ тохпут. Улахан вложение надо тоһоҕонно. Кушетка надо, главное. Бастаан ыларга лучше туох була раскладнойдары. Саҕалыырга. Аха, саҕалыырга раскладнойдары ылан. Ижжаһажырга чэпчэки даҕаны диэ кудук. Чөй? Сөп. Оннаттан ыарахаттар хаҕалааһыҥҥа туох көрсөхтөрүн сөбүй? Клиент өттүгэр. Клиент өттүгэр булаа дьэ. Онно хайдах халаапын миэхэ чугас дьонум ужаска көмөлөспүттэрэ. Балтыларым, чугас тохтарым, аймахтарым кэлэннэр репостунан, тугунан бартынан инник көмөлөспүттэрэ. Ол оннук курдук шебатык саҕаланан барбыта. Онтон дьэ хаһан бу бэйэн дьыалаҕын бэйэн туоххун арыйдын? Аха, ол кэмҥэ өссө ковид этэ батта. QR-кодунан кирэллэр ин этэ. Хааччах баҕата этэ. Ол иһин на дому сылдьыбытым бастакы кэмнэргэ этэ. Наһаа ыарахан соҕус этэ. Вот, оттон оҕолорбун аймахтарга хааллара-хааллара диэбит курдук. Аймахтарбар махтал эмиэ. Вот, бэйэбэр дьиэбиттэн чугастыы иһири булбутум наһаа үчүгэй. Космоска ыппытым дигин да дьиэбиттэн чугастыы помещение көһүннүн диэн аны шеватык була испитим. Бастаан манна төрдүс этээскэ бардым. Төрдүс этээскэ бардым, онно бу быйыл күһүҥҥүттэн бастакы этээскэ көстүм. Вот. Дьон сылдьарыгар да үчүгэй, беременнайдар да сылдьаллар, хаастаах да дьоннор сылдьаллар былай. Кирилиэһэ үрдүк паайы манна, ол иһин бастакы этээһэ үчүгэй. Она парковката да үчүгэй, заезд үчүгэй диэн курдук удобный местоположение. Итиннэ мен болҕомто уурукка наада. Эбэһээт булаадя. Эбэһээт. Бастакы этээһэ элбэх оруолу оонньуур. Онтон дьэ бу киэҥ дьиэ холобура туоҕун помещениен диэххэ. Ону тута холобура аан бастакы саҕалааһынын туох кудук буолар буллаҕа дии. Ону хайдах бу хорсун санаа чаҕыйбакка диэбит курдук ону дьэ ол түн кэпсиир буолаха холобура тута маннык улахантан хаҕалаан бэйэ дьыаланарыйар хайдах эбитий? Онно туох хайдах үлэлээн аҕалаабытай? Онтон улахан помещение көһөн баран кэргэммин кытта бартын бэйэбит ремоннаабыппыт. Кэргэммин кытта кэргэним улахамай тугум хомуйааччым тугум бартын кини оҥорон биэрэр тохторбун иин ити ыскааптарбын основной интернет инде курдук вот оннотон уверенно киирэн иһэх надо курдук не улахан тоха. Олатен бу холобура клиентскай база уже бар. Клиентскай база бар. Ага, уже постоянно клиеннердаахпын, уруккуттан сылдьар клиеннер бааллар. Вот, махтал кинилэргэ. Обычный тох курдук ботох мене массааһым. Хим бир араас техникалары бартын киллэрэбин, ол оннук атыннаах булайме. Атын олох атын дииллэр оттон билбэппин. Атын ураты дииллэр. Атын доктортан холобура. Онтон бу сааһа диэнтэн дии холобура оҕолортон хаастаахтарга дылы дуу, холобура хаастарынан хааччахтаах туйаха? Хо хааччаҕа хоох диэххэ сөп. Оскуола оҕолоро сылдьаллар, билигин наһаа проблема буолла диэти сколиоз индемата. Ол оннукка үчүгэй массаж олох үчүгэй, ону кытта ЛФК-лаан, хайаан буллаа диэ. Оннотон хастаах дьоннор эмиэ сылдьаллар. Онно бэһэт давлениеларын ыйытабыт, кэмнээн көрөбүт. Ким баҕарар барыларыгар барыларыгар хаччаҕа оһох. Нэдиэлэтээҕи маннык график туһунан бэйэн үлэлиигин дуу холобура дии манна. Манна хаспыт даҕаны кыргыттар төрдүөбүт. Онно биир остеопат бар. Аха. Онтон графикпыт свободный биһиэнэ. Үчүгэйэ диэн. Ол онтукатын наһаа билибин. Свободный графиктаахпын. Хин бир оҕолордоох киһи быһыытынан онно-манна оҕолорбутун илдьэбит, хайыбыт, таһабыт булаайа. Ол иһин свободный. Бэйэн бэйэн чааскар туруоран бирэҕин диэки курдук ханнык бириэмэҕэ хөп түбээринэн. Онно дьэ бу массаж эйгэтэ биһиги аны Дьокуускайбытыгар төһө сайдыылаах уонна төһө бу спростаах, барыстаах эйгэ дии саныыгыный уопсай? Наһаа үчүгэй. Ынырык спростаах буола билигин массаж. Хас биирдии киһи билигин хас биирдии киһиэхэ наада массаж. Ыарахан кэмнэр, хим биир стрессовай даҕаны ситуациялар бааллар, хим биир ону уһула массажка наадыйаллар дьоннор. Дьарыктанар да дьоннор холобура. Онно в основном олорор үлэлээх дьоннор. Оннуктарга үчүгэй буолаа. Спростаах. Бу эйгэҕэ ситиһэргэ туох наада дии саныыгыный? Кистэлэҥэ туохха сытар дии саныыгыный? Бу эйгэҕэ оттон дьону кытта наһаа үчүгдүк алтыһыахха наада, кэпсэтиэххэ наада, иһин бир психолог буолаҕын. Оннотон главное үөрэх үөрэхтээх буолуохха наада, уверенный буолуохха наада главное бэйэҕэр. Атын инникитин өссө кэҥиэхпин баҕарабын, лицензиялыахпын баҕарабын, уже өссө кэҥэтэн биэриэхпин баҕарабын услугаларбын. Детский массаж, ол оннук үөрэниэхпин баҕарабын. Оҕолорго эмиэ наһаа наадалаах билигин аҕыйах оҕусча массажист. Эһэхайдарга, эһэхайдарга именно тонустаах эн оҕолор элбэх баалар билигин ол игин өттүгэр маннык кэҥиэхпин баҕарабын. Медицинская услуга. Нургиана уонна түмүккэ көрөөччүлэрбитигэр тугу этиэн этэй? Тугу баҕарыан этэй? Түмүкпэр атын этиэм этэ, барыгытыгар баҕарыам этэ чэгиэн доруобуйаны, бэйэҕитин көрүнэ сылдьын, дьарыктанын, спордунан, оннотон чөл олоҕу өрө тутун, бэйэҕитин истин, бэйэҕит дьыалаҕытын. Махтал буолун Ньургуйаана, бүгүн биһиэхэ бу массаж эйгэтин биһиги сырдатан көрбүппүт, ол гынан баран олох атын хайысхатын биһиэхэ наһаа чудук сырдаттын. Онон кырдьык даҕаны күндү көрөөччүлэр бу массаж эйгэтигэр муҥура хуоҕа эбит, киһи хайдах баар өссө хаҥаны киллэрэн сайдыан сөп. Онтон манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр, барыс биэриини көрүн, барыстаах сылдьан көрсүөххэ диэри.